Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Khanyisa Mayo igqityiwe into yakhe ke baphulaphula, igqitywe phaa izolo. Bendicinga uba ndawukhawuleza nenzele ke loo video kwaphaa izolo. Ithe yagqitywa ke into kaKhanyisa Mayo, iKaizer Chiefs ibhatele imali bidingakala phaa kulaa tim yaphaa elaa qela lapha iAlgeria belidlalwa nguKhanyisa Mayo, into ephaa koma-10 million phaa koma-11.2 million. iKaizer Chiefs yabe ke iyayikhupha loo mali, yamthatha kuKhanyisa Mayo yamfaka ngaphakathi, phelisa kwanto ethi ke ngokuKhanyisa Mayo kunamahlebezi angathi angaphinda angahamba. uKhanyisa Mayo ngoku uyiplayer yeKaizer Chiefs ngokusemthethweni. Iphelile indaba ke kaKhanyisa Mayo ngokungathi ke angaphinda back kwelalizwe. uKhanyisa Mayo ngoku uzawujongana nemisebenzi yeqela leKaizer Chiefs. uKhanyisa Mayo ngoku kofuneka anyuse ikawusi, abhinqele phezulu, asebenze into yokubana afumane isidima sakhe, afake amanqaku, abuyele phaa kwibafana bafana. Kungenjalo umfana omdala le performance asinikeze yona okanye iKaizer Chiefs ayinikeze yona phaa kule season igqibophela yenza ixhala. Umfana omdala ngoku makaphakamise abonge iKaizer Chiefs ngongamlahli, ngovela isukume iyobhatala konke ekudingekayo. Into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs zimisele ukumsebenzisa uKhanyisa Mayo. Enye into ke ndiqinisekile neKaizer Chiefs phaa ijonge nomcimbi we-age, yaqonda uba le nkwenkwenyana isentsha isakhula isazawusebenza. iKaizer Chiefs apha isazawufumana mayike ibimnikeza ithuba, mhlawumbi le sizini iphelileyo umfana omdala ebothukile ebhithwe ngumcimbi, mhlawumbi kule sizini umfana omdala wawuqala phantsi azivuthulule abheke edabini. Nalo ke ithuba lakho ke Khanyisa Mayo kwiKaizer Chiefs ulifumene mfana omdala, lisebenzise. iKaizer Chiefs ngoku igqibile into yakho, ikuthathile yakufaka ngaphakathi ke eNaturena. Sebenza ke mfana omdala. Injalo ke baphulaphuli ke uKhanyisa Mayo sithetha nani nje uyiplayer iKaizer Chiefs ke ngoku sesikweni. iKaizer Chiefs ke ngoku ndiqinisekile into yokubana izawujonga imisebenzi nemiphumela nengeniso phaya kuKhanyisa Mayo kule sizini. Ndiqinisekile noKhanyisa Mayo uzokwenza sure into yokubana akazi uperforma njengalaa ndlela beperforme ngayo kwisizini ephelileyo. Ndiqinisekile sizini kumfana omdala uzawunyusa ikawusi, abhinqele phezulu, alwele into yokubana makabe nendawo kwi-starting line-up, maliphumelele iqela leKaizer Chiefs, makafake amanqaku njenge-striker. iKaizer Chiefs ke ifumane impumelelo, icekwa ke lilele kuwe ke Khanyisa Mayo. Injalo ke baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.